Azul, azul fell-awen, ttraǧuɣ ad d-tkecmem akken ma tellam. Azul, ɣer azul, lɛeslama, amek tilim? Lɛeslama Ḍrifa, yes. Mmi d tamezwarut. Ihi, am akken i d awen-d-nniɣ, aql-aɣ nemlal-d i wakken ad nemmeslay ɣef lɛerɛar, lɛerɛar genévrier neɣ junipers i yisem-is s teglizit. Yelha aṭas, aṭas i widak yettqelliben ɣef l'oxygène. Ad awen-iniɣ, ruḥet ad tnadim ɣef lɛerɛar, yif l'oxygène. Ihi, i tikkelt nniḍen, ssarameɣ ur ken-yuɣ wara. Atan ass-agi ad awen-d-fkeɣ kra n yisallen ɣef lɛerɛar-agi-nni. Yelha. Aṭas i t-yessexdamen, ttbexxiren yes. Yelha i uzizdeg n uxxam, maca nekkini ɣef wacu ad d-mmeslayeɣ ass-agi? Ad d-mmeslayeɣ ɣef wacu umi yelha lɛerɛar-agi-nni, yettnuzu ar iɛeccaben, ar iɛeṭṭaren, ha-t-an ihi, walit-t-id, walit-t-id akken ilaq lḥal. Nekk uɣeɣ-t-id di Amazon, i widak i yebɣan ad ẓren. Ar Amazon i t-id-wwiɣ, donc yettnuzu di l'internet. Lɛerɛar-agi-nni yelha ama d zzit, ama di la tisane, ma yella teswam-t. D acu i ixeddem lɛerɛar-agi-nni, i wacu umi yelha? Yelha i wid yesɛan uguren n, isem-is tura, n uẓrem, lakked, isem-is tura, n uɛebbuḍ. Sɛan uguren n wazi, wid yesɛan ugur n tgeẓẓal, akka, tigeẓẓal, ṣṣeḥ, mačči l'insuffisance rénale, neɣ les calculs iẓra, ala, sɛan daɣenni ayen umi neqqar aman n tasa-nsen. Sɛan deg-sen uguren. L'hépatite! Nniɣ-d belli lkuruna neɣ Delta-agi d-yennulfan tettaṭṭaf aṭas wid yesɛan l'hépatite B. Donc, wid yesɛan l'hépatite, yelha-yasen wagi, yezzizdeg aɛebbuḍ, yezzizdeg tasa, yezzizdeg iẓerman, yezzizdeg daɣenni tigeẓẓal. Yelha i rhumatisme. Yelha i yiɣsan. Ihi, lɛerɛar-agi-nni, i wacu umi t-ssexdamen? Ssexdamen-t am akkagi i d-nniɣ, i wuguren-agi irkelli, axaṭer acu i ixeddem, yettɛawan. Tura nekkini, tikkelt tamezwarut ara t-sxedmeɣ. Tikkelt tamezwarut. Ok? Sliɣ yes zik-nni, meɛna leɛmer i tt-xedmeɣ, ass-agi nniɣ-as ad t-ɛerḍeɣ, wa ẓreɣ d acu ara d-yefk. Nnan-d belli yettqeɛɛid sskeṛ, ittekkes la cellulite, ittekkes, il s'appelle comment en français? Il s'appelle genévrier. Atan. Atan en français, atan en anglais, atan s taɛrabt. Lak s teqbaylit isem-is ɛerɛer. Hata, twalam-t-id? Donc, genévrier, seqsit Google ad wen-d-yini d acu-t. Isem-is lɛerɛer s teqbaylit. Nekk lɛerɛer i ssneɣ si zik, ssneɣ-t d lɛerɛer. Ur ẓriɣ ara ma yella yesɛa isem nniḍen, arǧu ad seqsiɣ dictionnaire-inu, asegzawal-iw, ma yella yesɛa isem nniḍen s teqbaylit. Acku nekk si zik akkagi ssneɣ, ssneɣ-t isem-is lɛerɛer. Tura nẓer genévrier, amek i s-qqaren. Alors, contrôle F. Genévrier. Kif kif. Ala, s teqbaylit semman-as aɣerɣar. Ur ẓriɣ ara ma d wagi i iɣelṭen. Au lieu d-yekteb lɛa, yura lɣa. Mi nekk ssneɣ-t lɛerɛer. Ɛerɛer i yisem-is, dagi s teqbaylit ketben-t-id ɣerɣer. Ur cukkeɣ ara isem-is aɣerɣer, isem-is aɛerɛer. Voilà, lɛerɛer i yisem-is, seqsit timɣarin n zik, ad awen-d-inin d acu i yisem-is neɣ amek i yella isem-is. Ihi lɛerɛer-agi, umbeɛd ad wen-d-serseɣ les photos-ines, balak temlalem-t-id akkagi di berra, ur teɛqilem ara, ur teẓrim ara. Donc, ilaq ad teẓrem belli d arẓagan. I widak ur nḥemmel ara terẓeg. Yelha, am akkagi i d-nniɣ, itekkes aṭas n tɣawsiwin. L'inflammation, itekkes-itt. Ballonnement, neɣ azag, tazug n uɛebbuḍ. Aqṣer, isem-is n tura, aqraḥ i seɛɛunt tlawin, ma sɛunt tarda-nsent, yelha-yasent wagi daɣen. Ur ilaq ara ad swen neɣ ad sxedmen wid yesɛan iẓra di tgeẓẓal-nsen, s taɛrabt isem-is lɛerɛar. Hata, en arabe, ɛerɛar. Ɛerɛar isem-is s taɛrabt, ɛerɛar isem-is s teqbaylit, genévrier s trumit, junipers isem-is s l'anglais. Donc, tameṭṭut yessuṭuḍen, tameṭṭut yellan s tadist, wid yesɛan les calculs, iẓra, ur ilaq ara ad teswem. Meɛna wid yellan sɛan iẓra, mi twalam iẓra-nni ffɣen-d dayen, c'est bon, wagi yelha ad t-tessem bac akken ur d-ttuɣalen ara iẓra tikkelt nniḍen. Ok? Wid yesɛan insuffisance rénale, diri-yasen. Wid yesɛan aman n tasa, aman n tasa s waṭas, yelha-yasen wagi. Yettqeɛɛid-d aman n tasa. Itekkes yakk l'acidité i yellan di tfekka. Yettrigli daɣenni, yettqeɛɛid-d la respiration n umdan. Ad tneffes, wid ur nettneffis ara bien, wagi yelha-yasen. Donc, wid yesɛan lkuruna, lukan ad swen la tisane-agi-nni n lɛerɛar, atan ad d-teffeɣ fell-asen telha aṭas, aṭas. Amek i nettheggi ayagi? Ad ddmem sin. Kan akka, mbeɛd ad awen-ttɛeddiɣ irkelli, ayagi ad t-id-aruɣ di Facebook. Ad ddmem sin neɣ tlata ifenǧalen i wass. Donc, ad teswem snat tikkal neɣ tlata tikkal deg wass. Amek ara txedmem? Ad ddmem 10 les grammes, 10 grammes n lɛerɛar, ad txedmem di tlata lkisan n waman irekmen. Ad tesrekmem aman, ad s-tḍeggrem wagini, wa teǧǧem akkenni azal n 20 dqayeq. Mi gers, mbeɛd 20 dqayeq, mi gers, ad ddmem afenǧal ad teswem. Yelha ad teswem uqbel ad teččem. Ayɣer? Xaṭer yettɛawan, am akkagi d-nniɣ, ama d sskeṛ, yettṣubbu sskeṛ, yettqeɛɛid sskeṛ. Nniɣ-awen-d wagi nekk uɣeɣ-t-id, axaṭer sskeṛ-iw yewweḍ-iyi, yehlek-iyi. Ma d-nniɣ yehlek-iyi, mačči yessaḍen-iyi, yehlek-iyi la atteint yakk les organes-inu, atan axettin yiwen deffir wayeḍ. Imi d-ufiɣ belli wagi ad d-yettqeɛɛid akk, presque akk lehlakat i sɛiɣ, nniɣ-as ad t-ɛerḍeɣ ad ẓreɣ d acu ara d-yefk. Ihi, wagi ad teǧǧem ad yers 20 dqayeq, mbeɛd ad teswem snat alamma tlata tikkal i wass. Ur ilaq ara, ad twaliɣ dagi axaṭer i d-sawalen, ur ilaq ara ad tɛeddim 10 gram i wass. Ma ur tebɣim ara ad teswem d la tisane, tzemrem ad t-id-trefdem, ata. Ad d-trefdem alamma, ha, alamma sebɛa tɛeqqayin seg-s, ad teffẓem. Ma yella tebɣam ad teffẓem, ad wen-qqareɣ, voilà, yelha pour les infections urinaires. D ayen i d-nniɣ, yettqeɛɛid aman n tasa. Aman n tasa, c'est les urines. Umbeɛd, d acu d-nniɣ, nniɣ-d yelha ad teffẓem, ad tmacim cwiṭ, ad terrem gar tuɣmas-nwen, ad teffẓem akkenni. Umbeɛd, d acu ara txedmem? Ad teswem azal n 2 litrat n waman deg wass. Ma yella teffẓemt, mačči di la tisane i teswam, tzemrem ad teswem 2 litrat n waman deg wass. Ayɣer? Xaṭer aman-nni ttflacin, ttserriḥen, ttekksen yakk tout ce qui est toxique di tfekka-nwen. Wid yesɛan le rhumatisme, wid yesɛan la sciatique, wid yeqreḥ weɛrur-nsen, wid yesɛan uguren deg iɣsan, mi ara tkecmem ad tcucfem, ḍeggret kra iɛeqqayen n wagi n lɛerɛar deg waman ideg ara tcucfem. Teqqimem di la baignoire-nwen. Qqimet deg ubasan-nni i wakken ad yekcem lɛerɛar-agi ɣer tfekka-nwen. Ayagi yettɛawan les muscles. Wid i yesɛan, amek i s-neqqar, les douleurs musculaires, yelha-yasen s waṭas. Am akken daɣen yella zzit n lɛerɛar. Zzit n lɛerɛar. Zzit i d-yettak lɛerɛar-agi daɣen yelha i wakken ad txedmem akka di tfekka-nwen, ɣef uglim-nwen, d ayen yessizdigen. U yelha i wid yesɛan lḥebb. Yelha wid yesɛan psoriasis. Atah, sɛiɣ-t nekkini. Tura ça va, yenqes par rapport zik, tettwalim les plaques akk i yellan dagi. Yettɛawan s waṭas i wid i yesɛan iɛeqqayen neɣ yesɛan lḥebb, ama di tfekka-nsen, deg uɛrur-nsen, deg ucebbub-nsen, deg uqerru-nsen. Yelha i kullec. Beṣṣeḥ, il faut pas dépasser, ur ilaq ara txedmem nnig n 10 grammes i wass. Ur ilaq ara txedmem ma yella tellam s tadist, ma yella tessuṭuḍemt, ma yella tesɛam l'insuffisance rénale. Ha-t-an ihi, wigi ur ilaq ara ad txedmem. Ur ilaq ara txedmem nnig n rebɛa ledwar, plus de 4 semaines. Akka? 100 dinars seulement, 100 dinars i yeswa wagi. Eh ben, yelha. Nekni nettruḥu ar uksum, nettruḥu ar tasa, nettruḥu ar wayen i d aɣ-yessehlaken, nettaǧǧa ayen i ɣ-yesseḥluyen. Rebbi ixleq-d kullec dagini. D acu ad d-yeqqar Cécile K, on demandera le prix Nobel de la médecine, Sonia, acuɣer, Miss Idurar? D acu i yeḍran ɛni? Ass-nni ad t-sxedmen i wakken ad xedmen le vaccin i corona. Yelha, la tisane-agi telha. Pourquoi? Parce que tettelli turin. I wakken imdanen ad ttneffisen akken ilaq lḥal. Telha i wakken ad tezzizdeg tafekka. Telha i kullec. Donc, ma yella tagi telha i tgeẓẓal, telha i tasa, telha tasa, tasa, c'est le foie. Ma yella tagi trégli le foie. Nenna-d belli que Delta, il attaque wid yesɛan l'hépatite B. Win yesɛan l'hépatite B, ça veut dire quoi? Ça veut dire tasa-ines tettwaɣ. Ihi, ma yella tréglim tasa, ad iruḥ le corona. Ha-t-an ihi, d wagi i yellan, d ayagi umi yelha lɛerɛar. Isem-is ɛerɛar. Isem-is s tefransist genévrier. Isem-is s tenglizit, s l'anglais, junipers. Diabétique, ula nekk diabétique, c'est la première fois que je vais l'utiliser. Wagi ad tesweḍ tisane. Pardon, smeḥt-iyi. Ay, ay, ay. Voilà, alḥemdulillah. Donc, acḥal d-iniɣ? Iruḥ-iyi. Nniɣ tzemrem ad txedmem infusion, neɣ tzemrem ad txedmem lɛerɛar-agini, ad teswem la tisane. Ha-t-an ihi tlata tikkal deg wass. Ur ilaq ara daɣen ad s-xedmen warrac i yellan ddaw 18 iseggasen di leɛmer. U le traitement-agi ur ilaq ara ad iɛeddi, makken i d-nniɣ, nnig n rebɛa smanat, nnig n waggur. Donc, la cellulite, wid yesɛan la cellulite, xedmet le massage s zzit n lɛerɛer. 5 millilitres ara txedmem. Ad tefsi tassemt-nni. Donc, sya tasawet ad ɛerḍeɣ ad xedmeɣ, wa ẓreɣ d acu ara d-yefk, d acu ara yexdem. Yezizdig tafekka, la peau, itekkes lḥebb, yelha i kullec. Yelha i rhumatisme, yelha daɣenni i les douleurs, am akken i d-nniɣ. C'est un antalgique utilisé en cas de néphrite, la sciatique, lakk d l'arthrose. Rhumatisme nniɣ-awen-t-id, d acu nniḍen i d-nniɣ? Nniɣ-d ilaq ad d-ddmem 10 gram n wagi, n baies, neɣ iɛeqqayen n lɛerɛar, ad sen-ternum tlata lkisan n waman yerkmen, mačči mmuẓɣlen, yerkmen. Teǧǧem-t akkenni mi yerkem, ǧǧet-t ad yers 20 dqayeq, sin akin swet sin ar tlata lkisan deg wass. Ad yekkes akk les problèmes. Ha-t-an ihi d acu i yebɣa ad yili. Ha-t-an lɛerɛar. D wagi d lɛerɛar. D wagi d lɛerɛar. Xeddment-tt tcewwafin. Ticki ttnaɣent tlawin d yergazen-nsent. I wakken ad uɣalen ad hennin. I wakken ad tuɣal tayri gar-asen. Isem-is lɛerɛar s teqbaylit. Aha berka, lɛerɛar s teqbaylit d acu-t? Aw neqqareɣ isem-is lɛerɛar. S teqbaylit isem-is lɛerɛar. C'est quoi l'eau irekmen? L'eau bouillante. Lma yeɣli. D wagi mi neqqar aman irekmen. Aman imuẓɣlen, c'est l'eau tiède. Donc, voilà. Ihi, sɛiɣ deux bonnes nouvelles, niqal nniɣ-awen-d surprise. Tura, ha-t-an la surprise, ad tt-id-fkeɣ srid s asawaḍ. Ass n lexmis di lehna, inebgi-nneɣ Ḥasan Aḥras. Yay! Lmaestro Ḥasan Aḥras ad yili d inebgi-nneɣ ass n lexmis di lehna. Ass n ssebt di lehna, tinebgit-nneɣ tacennayt Nna Ḥuriya. Nna Ḥuriya d yiwet n tcennayt n tnaẓurt daɣen i tḥemmlem ula d kunwi. Nniɣ-awen-d sɛiɣ snat les surprises ddurt-agi, tigini, ass n lexmis di lehna d Ḥasan Aḥras, ass n ssebt di lehna d Nna Ḥuriya. Ggulleɣ ad lḥuɣ weḥd-i. Ihi, ssarameɣ ad tilim deg waṭas yid-wen ara yilin gar-aneɣ. Ma yelha i lkulestirul neɣ ur yelha ara i lkulestirul, tura ad am-d-iniɣ ma yelha, anta t-id-yesteqsan, ma yelha. Mačči d mezzir. Sali HK. Ad teqqar ma yella yelha i lkulestirul neɣ ur yelha ara i lkulestirul. Tura ad am-iniɣ, a weltma taɛzizt, ma yella yelha neɣ ala. Nniɣ-awen-d belli yelha. Tura ad wen-d-iniɣ yakk d acu mi yelha, ad s-d-ɛiwdeɣ s wadda. Yelha i wid i yesɛan les kystes. Yelha i wid i yesɛan les douleurs, les règles. Aqraḥ tarda, nniɣ-t-id seg-llinna. Yelha i ɛeggu, la fatigue. Yelha i rhumatisme, i l'arthrose. Acu nniḍen daɣenni? Yelha i le diabète, xaṭer d netta i yettremplasin l'insuline, yettak-d l'insuline, yettqaɛid le glucose. Am akken daɣen i ixeddem, c'est un régénérateur n l'hépatocellulaire. C'est un détoxifiant. C'est un anti-inflammatoire. C'est un protecteur rénal. D'accord? Aql-i yakk ayen i d-nniɣ s teqbaylit zgellinna, ad s-d-ttɛawadeɣ tura s tefransist i wakken ad yi-tfehmem. Allah ɣaleb, nekkini heddreɣ s teqbaylit, apparemment taqbaylit, kul yiwen taqbaylit-is. Donc, c'est un anti-inflammatoire, am akken i d-nniɣ, antiputride de l'intestin, draineur du tissu sous-cutané, antirhumatismal. D'accord? D acu mi yelha daɣen? L'anorexie, la dyspepsie. L'anorexie d acu-tt? Ticki neqsen waman n tasa, ulac aṭas n aman n tasa. La dyspepsie, i wid i ixeddmen les couches, axaṭer ur ttaṭṭafen ara iman-nsen. Ha, ur sɛin ara lweqt ad awḍen ar les toilettes. Sɛan aman n tasa aṭas, neggin ass kamel. D'accord? Donc, la dyspepsie, d aman n tasa s waṭas. Tella daɣenni inappétence, la digestion lente. Widak mi ara ččen lḥaǧa ass-agi, ur d-teffeɣ ara alamma ɛamayen mbeɛd. Fehmem-iyi-d? Telha daɣen i la fermentation intestinale. Donc, telha i yiẓerman, telha i yikerciwen, telha i les parasites, telha i l'obésité, cellulite, daɣen l'eczéma, telha i l'acné, telha i les boutons de fièvre neɣ l'herpès, telha daɣenni i la pression artérielle. Ur ẓriɣ ara wi d-iketben la tension, eh ben, telha i la tension. Tettṣubbuy la tension. Tekkes, am akken i d-nniɣ, la réduction du taux du sucre dans le sang, donc tessenqas sskeṛ deg idammen. Telha i les maladies respiratoires. Telha daɣenni i tusut, i la toux, am akken i telha i les névralgies dentaires, wid yesɛan uguren di tuɣmas. C'est pour ça i wen-d-nniɣ zgellin yelha i wakken ad teffẓem. D'accord? Hatan daɣen d acu umi yelha. Zik-nni medden ḥemmlen ad sserɣen, tura ad sserɣeɣ cwiṭ dɣa, i wakken ur ttilint ara, ur ttili ara tizit, ur ttilint ara, isem-isent tura, les insectes, les pestes, kullec. Wagi, mi ara tesserɣeḍ, mi ara tceɛleḍ, isebɛad yakk ayen n diri ɣef uxxam. Les Indiens n Lmarikan sexdamen-t pour les maux d'estomac, i uqraḥ n tɛebbuḍt, i l'indigestion, u sexdamen-t i les troubles digestifs akk akken ma llan, les affections respiratoires, neɣ, tfehmem acuɣer i wen-d-nniɣ tilawin yellan s tadist ur ilaq ara ad swent? Axaṭer wagi yessishil l'accouchement. Ma yella tameṭṭut tekcem deg waggur wis 9 neɣ tɛedda i wis 9, qrib ad tekcem deg wis 10, llufan-is yugi ad yeffeɣ, sew lkas n lɛerɛer, ad d-terweḍ din din. Wagi, il facilite, yessashal l'accouchement. D'accord? Hatan d acu umi d-yeqqar. Isallen-agi yakk i d awen-d-fkiɣ, d ayen i d-ufiɣ di Doctissimo. Mačči inu nekkini, nekk mačči ṭṭbib, am akken i d awen-d-qqareɣ. D acu nniḍen i teḥwaǧem ad teẓrem ɣef wagi? Ɣef wagi, lɛerɛer-agi. Nniɣ-d sgellin wa ad as-d-ɛiwdeɣ. Ilaq ad terrem, ma truḥem ad tcucfem, gret-tt ɣer daxel n waman-nni i s-tcucufem, teqqimem daxel la baignoire. Akkagi, il va donner du tonus i la peau-nwen. Voilà, c'est pas la lavande, c'est le ɛerɛer, lɛerɛer, genévrier. S trumit isem-is genévrier. S l'anglais isem-is junipers. S teqbaylit lɛerɛer, s taɛrabt ɛerɛer. Lɛerɛer yisem-is, ha-t-an ihi. Tlata lkisan deg wass. Ad teḥlum, ad awen-yekkes kullec. Voilà. Hacu lɛerɛer am akken neqqar, itekkes lɛar. Elle a l'air d'une sorcière. Je suis une sorcière. Sauve qui peut. I win ur teẓri ara belli que je suis une sorcière, eh ben, ass-agi aql-iken teẓram. Ḥaca les sorcières i yesɛan lecɣal-agi sexdamen-tent. Ok? Ha-t-an ihi les bienfaits n lɛerɛer, genévrier, i wid ur t-nessin ara. Tlata lkisan deg wass, sin alamma d tlata lkisan deg wass. Ad uɣalem ad teṭenṭunem. Moi, je l'ai acheté sur internet. Nekkini uɣeɣ-t-id di Amazon. Kunwi ur ẓriɣ ara anda t-id-tafem, iɛeṭṭaren sɛan. Ad truḥem ar uɛeṭṭar, ar uɛeccab, ar wid yeznuzuyen les plantes médicinales, init-as kan lɛerɛar. Ila ad yeqqar Lḥusin sɛiɣ ara Benoît. Ad d-tabasa tameqqrant, znuzuyen les bacs-nni meqqranen das. Lbak. Txedmeḍ. Ruḥ ar ubasan n taddart. Voilà, d acu i d-tenniḍ? Tenniḍ-d lɛerɛar. Sliɣ akkagi, aṭas i yettkeyyifen lɛerɛar. Je suis sorcière, alors pourquoi tu me demandes on fait quoi avec? Donc, xeddmeɣ yes iḥeckulen. Voilà ce que je fais avec. Donc, a Ḥusin, tenniḍ-d seg lina belli tettkeyyifeḍ lɛerɛar. Sliɣ yes akkagi, acḥal tikkelt i sliɣ akka ttkeyyifen, ur ẓriɣ ara ma tkeyyfeḍ d acu ad d-kaptiḍ. Ah? Amek? Acu d-tkaptiḍ ma tkeyyfeḍ lɛerɛar? C'est une plante médicinale, je sais, nekk ẓriɣ, kemm teẓriḍ. Ṣaḥ medden qqaren-am Sonia tacewwaft, taseḥḥart. Eh ben, nekkini, voilà. Tzemrem ad tt-id-taɣem, nniɣ-d, di l'internet. Yettnuzu di l'internet. Yettnuzu ar iɛeṭṭaren. Wagi yezmer ad ken-yessehlek, ad ken-yesseḥlu, mačči lehlak, ad ken-yesseḥlu. Voilà. Donc, aql-i ad ɛerḍeɣ ad sweɣ, ad ẓreɣ umbeɛd sskeṛ-iw amek ara yuɣal. De toute façon, un mois i ilaq. Wagi Ibrahim Ɛennan, je ne sais pas, ayen yeɛnan tuzuft, wellah ma ẓriɣ ma yella yelha neɣ ala, ur d-urin ara dagi. Di tuzuft, ttuɣ d acu i d-ufiɣ, isem-is la plante-nni yelhan. Ma tebɣa, meslayeɣ-d yumayen ɣef les aphrodisiaques irkelli. Umbeɛd ad uɣaleɣ ad ɛiwdeɣ tidwilin nniḍen ɣef wayen yeɛnan irkelli, d acu i yelhan, d acu ad d-qqar Linda, siwel-iyi ad m-d-fkeɣ quelques renseignements, ɣef wacu les renseignements. Ad ceɛleɣ dduzan-iw, ad nẓer d acu tesɛa ad aɣ-t-id-tefk Linda. Tesɛa isallen. Donc, am akken i d-nniɣ, ass lexmis di lehna, d ameddakel-nneɣ Ḥasan Aḥras. Anda llan les cœurs, anda llan les j'aime i Ḥasan Aḥras? Ur ten-walaɣ ara. Aya les j'aime pour Ḥasan Aḥras. Wid yebɣan ad d-siwlen i Ḥasan Aḥras, arut-d dagi tura tout de suite ismawen-nwen. Ad ken-id-rnuɣ ar Messenger si tura. Mebla ma yella ad ken-id-ttnadiɣ ass-nni. Ma d wid i iḥemmlen Nna Ḥuriya, ggulleɣ ad ggriɣ weḥd-i, ad lḥuɣ weḥd-i, Nna Ḥuriya tḥemmlem-tt irkelli. Nna Ḥuriya, ass n ssebt di lehna, d nettat i d tinebgit-nneɣ. Ad nɛeddi ɣer usiwel n weltma-tneɣ Linda, azul fell-am. Azul fell-am, Sonia, azul fell-awen akk. Amek tettiliḍ? Fell-am iseqsa lxir, i kemmini, arraw-im akk, ça va? Labas, fell-am iseqsa lxir, aql-aɣ, akken yebɣa Rebbi. Tenniḍ tesɛiḍ une information à donner, d acu? Ah, am-d-iniɣ ṣṣeḥ, yesseḥlay-iyi mliḥ winna, ẓriɣ. Donc, txedmeḍ lɛerɛar? Lliɣ helkeɣ l'ulcère, l'ulcère gastrique. L'ulcère, yelha i l'ulcère. Ah. Ass-agi ruḥeɣ ɣer dentiste. Ah, dentiste, mbeɛd qqimeɣ akken la salle d'attente, asmi ḥkuɣ akka akked yiwet. Dɣa tenna-yi-d sew ɛucbat lɛerɛar-agi. Ɛucbat lɛerɛar. Kkreɣ uɣeɣ-tt-id, tenna-k, ḥkuɣ kif kif, akken i helkeɣ i tehlek ula d yemma-s n tmeṭṭut-agi. Uɣeɣ-tt-id, xedmeɣ-tt tijɣelt nekkini, nettat tenna-yi-d sseww-itt, la tisane, nekkini ur tt-ssewweɣ ara, parce que ugadeɣ, mi ttwaliɣ di YouTube, nnan-d il faut pas dépasser 7 jours. Ala, ala, ala. Voilà, tesɛa les effets secondaires. Beṣṣeḥ, ilaq deux tasses par jour. Kemmini, mi ara tesweḍ, ilaq ma tɛasseḍ iman-im, ma teẓreḍ. Mačči ma yella twalaḍ xaṭer. Samḥ-iyi Sonia, parce que le problème-inu nekkini en tant que l'ulcère, c'est pas, yani, zeɛma pour les autres, je ne sais pas, peut-être les autres, normal. Anɛam. Acu kan, nekk ṭṭbib yenna-yi-d, il faut pas dépasser parce que Bien sûr, il faut pas dépasser. Xaṭer ma yella. Tesweḍ am akken ad tesweḍ nausément, ccɣel ad tiliḍ décontracté, ccɣel un peu, yesɛa cwiya, Amzun akken yesɛa ciṭuḥ n l'alcool. Ih, qessiḥ, d win i d-nniɣ. Ih, nniɣ-d qessiḥ, sgellin i d-nniɣ qessiḥ, d aqesḥan. Donc, ma yella ur tebɣim ara ad teswem akkenni qessiḥ, tzemrem ad txedmem taɣenǧawt n tamemt, mačči sskeṛ. Xaṭi, xaṭi, d wamek i s-xeddmeɣ nekkini. Ih. Ad ddmeɣ tijɣelt-agi n lqahwa, ad tt-fruɣ akk, ad tt-sɛeddiɣ di lfiltr, ad tt-ssirdeɣ s waman. Umbeɛd ad tt-rreɣ di teqrɛet n waman-agi eau minérale, 1 litre et demi. Ad xemmeɣ deg-s, ma yella 1 litre, ad xemmeɣ tijɣelt, sinon ad xemmeɣ tijɣelt n nnefṣ i waman, ad tefreḍ aman. Eh ben, nekkni dagi, nekk les informations i d-ufiɣ, i wakken ad txedmeḍ lɛerɛar-agi-nni, ilaq ad as-txedmeḍ tlata lkisan n waman i 10 gram. 10 gram n lɛerɛar. Nekkini tura a Sonia, jerrbeɣ. Donc, ama i d-tiniḍ litra, nekkini litra aṭas. Litra aṭas n waman, mi jerrbeɣ-tt akka i d-ijaḥliɣ s-yes. Donc, nekkini xedmeɣ-tt akka i jerrbeɣ-tt, de préférence ad tt-jerrbeɣ s moins, wala ad tt-jerrbeɣ s waṭas, ammer acu yesɛa. Ad tebduḍ cwiṭ cwiṭ. Eh ben, c'est le contraire i d-qqaren dagini les médecins. Nnan-d pour avoir un effet diurétique, ilaq les trois premières semaines ad tebduḍ s xemsa, umbeɛd setta, umbeɛd sebɛa, alamma d 15 n tɛeqqayin i wass. Cwiṭ cwiṭ. Umbeɛd, à partir de la troisième semaine, senqes. Ad tesneqseḍ alamma tuɣaleḍ yiwet deg wass avec 2 litrat n waman. Mi ara tesneqseḍ, mačči d lɛerɛar. Mačči d aman ad tesneqseḍ. D lɛerɛar ara tesneqseḍ, d aman ara tesweḍ aṭas. Voilà. Beṣṣeḥ mi ara tebduḍ, ad tebduḍ avec une forte dose, surfet-iyi, umbeɛd ad tessenqaseḍ. Ayɣer? Bac ma tesneqseḍ lɛerɛar-nni, ad tesseḍ aṭas n waman, aman-nni ad yezzizdeg, ad yessufeɣ yakk, yakk ayen yellan daxel. Beṣṣeḥ, nekkini asmi tt-swiɣ muqel, wellah a Sonia, ttruḥuɣ ɣer yiwen n médecin interne, wellah, jamais ufiɣ akk ddwa-is. C'est-à-dire, zemreɣ ad afeɣ akka cwiya, ay d-ilin les effets secondaires, ɣelben l'ulcère-nni. Voilà. Umbeɛd, asmi jerrbeɣ tagi, lḥemdullah, lḥemdullah. Wellah lɛaḍim, ufiɣ ɣur-s, d'ailleurs, di les commentaires, akk win ad d-ixemmen tableau, tigi d-ihḍer ad d-iniɣ acu yelhan i l'estomac-nneɣ, qqareɣ-as. Ehe. Tanemmirt. Telha, meqqar ad txemmeḍ akka di litra n waman, umbeɛd, pendant la semaine akken, mkul ma tesweḍ ad tfiltriḍ lkas n waman, leḥcic-nni toujours ad terreḍ teqrɛet-nni, ad tesweḍ, ad tesweḍ lkas ṣṣbeḥ à jeun, lkas ɣef 12 avant les repas, umbeɛd tameddit ɣef 5, parce que txeddem ciṭuḥ icberdu, txeddem un peu manque de sommeil. C'est pour ça qu'il ne faut pas la prendre à la fin de la soirée. Anɛam. Ilaq à 5 heures akken. Akkagi, tanemmirt. Voilà. Tanemmirt i Miha. Telha mliḥ. Linda, ṣaḥit aṭas, aṭas. Aɣilif, akka, ula d kemmini. Lḥemdullah, imi tettiliḍ bxir. Ferḥeɣ ma kem-ttwaliɣ akka di live, tferḥeḍ, d winna yakk i d ṣṣeḥ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ula d nekkini ḥemmleɣ-ken aṭas. Teẓriḍ anwi d inebgi-nneɣ? Tudhem akka yettu. Anwi d inebgi-nneɣ ass lexmis? Ass lexmis Lḥasan Aḥrac. Yay! Melmi kan i t-id-mmugreɣ, ttsellimeɣ aṭas, aṭas fell-as, ɛziz, ma d-ruḥ ɣur-m, ad nessiwel. Akkagi, di lehna. Di lehna, tanemmirt. Ncallah. Tanemmirt-im, ruḥ di lehna. Ruḥ di lehna, ṣaḥit-kem ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit, ar tufat a Linda. Donc, genévrier-agi neɣ lɛerɛar, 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 isem-is ɛerɛar. Ha-t-an ihi, wagi yesɛa sin n ttawilat i wakken ad t-id-theggim. Tzemrem ad txedmem décoction neɣ infusion. Ma tebɣam l'infusion, ad txedmem 2 les grammes n iɛeqqayen-is, ad ten-tesrekmem azal n 20 dqayeq di 150 millilitres n waman. Ad teswem am akka i d-nniɣ, uqbel ad teččem, snat ar tlata tikkal deg wass. Ma tebɣam ad txedmem une décoction, wagini ad txedmem 10 les grammes n lɛerɛar di tlata lkisan n waman irekmen, lma yeɣli, bouillante, l'eau bouillante. Umbeɛd laissez frémir, ǧǧet-t ad yers s leɛqel-is azal n 20 n dqayeq, umbeɛd zzizget neɣ ṣeffit-t, teswem-t sin neɣ tlata tikkal deg wass. Tura Sonia, taseḥḥart, yak teqqarem-iyi-d, dɣa di tazwara, qbel ad nemmeslay ɣef lɛerɛar, bɣiɣ ad sen-iniɣ yakk tanemmirt yakk i widak i iɛerḍen lmelḥ. Ass-agi ad awen-d-mmeslayeɣ ɣef lmelḥ. Aṭas n widak i t-ixedmen, uran-iyi-d, nnan-d a Sonia, tanemmirt tameqqrant, aql-aɣ nexdem-it, yeffeɣ ayen akkagi d-tenniḍ. Llan wiyaḍ, nnan-d a Sonia, atan lmelḥ-nni ad t-nettwali akkagi. Tettwalim la couleur-agi? Beige, marron, yettuɣal akka. Ma twalamt akkagi la couleur-ines, lmelḥ-nni, bon, wagi d acebḥan, wagi blanc, walit la couleur-agi d tagi mačči kif kif. Twalam belli mačči kif kif? Donc, ma twalamt akkagi, ṣafi yeṣfa. C'est bon. Ma twalamt akkagi, ilaq ad s-tɛiwdem. Ok? Tella la vidéo-inu i xedmeɣ ɣef lmelḥ, ruḥet ar YouTube ad tt-tafem dinna, i wakken ad tt-teẓrem. Dɣa, d acu ara txedmem? Mi ara twalim lmelḥ-nni yuɣal d aqehwi neɣ d awraɣ, ḍeggret-t di texxamt n tarda, deg ubudu, jebdet la chasse. Tɛiwdem-d lmelḥ nniḍen. Ttɛawadet lkas-nni, neɣ le bol, neɣ acabcaq, neɣ ẓra deg wacu ad tsersem. Ttɛawadet taččaret s lmelḥ, alamma twalam lmelḥ-nni yeṣfa, yuɣal d acebḥan. Mkul mi ara tettwalim d awraɣ, yettusemma les ondes négatives-nni, mazal-itent deg uxxam-nni neɣ deg umkan-nni deg i tettilim. Akka, ihi, ruḥet ar YouTube ad twalim amek i ilaq ad tezzizgem iman-nwen, ad tezzizgem axxam-nwen s lmelḥ. Donc, tanemmirt tameqqrant, merci beaucoup, tanemmirt aṭas, aṭas, yakk i widak i d iyi-d-yuran, nnan-iyi-d belli yeffeɣ wayen i sen-d-nniɣ, xedmen lmelḥ-nni, ufan ar ɣur-s. Ma d wid i d-yennan a Sonia d acu ara nexdem s lmelḥ-agi, ad awen-iniɣ, ḍeggret-t. Mi twalam akkenni d awraɣ, ḍeggret-t, tɛiwdem-d wayeḍ, ttɛawadet, ttɛawadet, alamma yuɣal d acebḥan, ça veut dire, mi twalam lmelḥ-nni d acebḥan, ça veut dire ulac acu ken-yuɣen, c'est bon. Akka, anda ara t-tḍeggrem, ḍeggret-t deg waman, di les toilettes, et vous tirez la chasse, bac mi tḍeggrem la chasse-nni, aman-nni ruḥen. Ok? Ddan, ayen n dir, yedda d waman. Lukan ad tḍeggrem berra, yezmer lḥal ad d-tɛeddim deg ubrid-nni, neɣ ad tzegrem fell-as, ad yuɣal kullec. Neɣ ad d-ɛeddin medden nniḍen, ayen i ken-yeffɣen ad ten-yekcem nutni. Non. Diri, ayagi nekkini je suis contre. Yiwen, mi ara yili yehlek, neɣ yesɛa meɛraḍ, neɣ yesɛa uguren, ma ten-ikkes i yiman-is, ad ten-yefk i wiyaḍ. Diri-t. Ayagi ur t-qebbleɣ ara, ur t-ḥemmleɣ ara. Ihi, daymi d-qqareɣ, yal yiwen mi ara idawi iman-is, ma yexdem leḥwayeǧ, xedmet-ten di les toilettes, ḍeggrem-asen aman, ad ruḥen, akkagi ur ttḍurrun yiwen. Kenwi ad teḥlum, wiyaḍ ulac acu ad ten-yaɣen. Donc, wagi d aman, d lmelḥ, win yebɣan le sel, ulac le sel di Facebook. Ruḥet ar YouTube, ad d-tafem tadwilt i xedmeɣ dinna ɣef lmelḥ. U ma tesɛam isteqsiyen, arut-iyi-d di Messenger i wakken ad wen-d-sfehmeɣ. Tura, ma yella d wagi, lɛerɛar, tzemrem ad teddmem akka, neɣ tzemrem ad teddmem asɣar, asɣar n lɛerɛar, ad t-tesserɣem. D acu mi yelha lɛerɛar-agi? Les ondes négatives, yir zzher, yir lmektub, yir ṛṛay, ittekkes-iten. Ccwal deg uxxam, ittekkes-it. Amennuɣ gar wergaz d tmeṭṭut-is, ittruḥu. Wagi, lɛerɛar, ma yella win i icukken, xedmen-as iḥeckulen deg uxxam, neɣ yesɛa tiṭ, neɣ yesɛa d albaɛḍ i s-ixedmen kra, daymi ur ihenna ara di ddunit-is, ad yesserɣ lɛerɛar-agini. Ad nɛeddi ar usiwel nniḍen, atan nebda-d isawalen, ad s-nkemmel kan. Alu, azul a Ṣaliḥa. Ɛeslama Sonia, azul. Ɛeslama, amek tettiliḍ? Labas, i kemmini? Lḥemdullah, ṭṭfeɣ-kem-id ass-agi. Lɛeslama-inem, tanemmirt-im. Tettiliḍ kemmini? Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi, swal fell-awen kenwi yellan din. Ka, ala, kun cwiya kan, aṭṭan-agi aql-aɣ la yettnerni. Ad d-yefk Rebbi lehna. Nekk nniɣ-d ur ilaq ara ad nehder ɣef lecɣal-agi, neɣ ma ulac ad ndéprimi, ad nuɣal ad nehlek akter. Wagi d Ṛebbi, Ṛebbi i t-id-yefkan, ad yerfeɛ Ṛebbi lebla-d aya. Ṛebbi t-id-yefkan i ɛendek. Nniɣ-am-id, ufiɣ-kem-id theddreḍ ɣef lmelḥ, ur fhimeɣ ara, ur sliɣ ara i tedwilt. Lmelḥ, as-tesleḍ, lmelḥ iɛedda, lmelḥ atan di YouTube, ad twaliḍ dinna la vidéo, beṣṣeḥ d acu ara txedmeḍ? Ad nedɛi, d acu-t usteqsi? D acu usteqsi-inem? D acu ara xedmeɣ i lmelḥ-agi, d aya. D acu ad ddmeḍ i lmelḥ-agi? Ad ddmeḍ lkas ad yili transparent. Akka, un gobelet, lkas neɣ acabcaq amecṭuḥ neɣ lḥila tamecṭuḥt. Ilaq ad tili n ddjaj neɣ plastique, mais tzemreḍ ad twaliḍ daxel bac kan ad teẓreḍ ma ibeddel. N ddjaj, voilà. Ad teččareḍ d lmelḥ. Umbeɛd ad teǧǧeḍ dinna di teɣmert, anda ur ttwalin ara lɣaci ma ad kecmen s axxam. Tura wid i yi-d-yettwalin yakk ma ad kecmen ar medden ad uɣalen ad ttwalin acu yellan sufella uplaka. Sufella. Ulac wi keččmen ar wayeḍ. D winna, beṣṣeḥ, wagi nniɣ-t-id, wid yesɛan iḥeckulen, sɛan yir zzher, sɛan ameɛraḍ, sɛan uguren, sɛan tiṭ. Widak ččar-it, am akken neqqar, ma teččareḍ lkas n lmelḥ-nni, yerna mačči sel de table, azuran-nni, winna n lebḥer. Ad txedmeḍ, ilaq d azuran. Tura nniɣ-am-d zya tasawt, medden zik ma ad keččmen s ixxamen, leḥḥun normal, tura tettwaliḍ ad smuqulen akk d asawen ad ẓren. Ur yesɛi lḥala, zik texzan lḥala, ma tenqam, am tessexdam décor. D winna. Eh ben, lmelḥ-agi ad t-tesserseḍ sufella la bibliothèque, sufella uplakar, sufella frigi, sers-it anda kemmini ad twaliḍ, beṣṣeḥ medden ad d-ikecmen s axxam-im ur t-ttwalin ara. Am qqareɣ, beṣṣeḥ ur d-keččmen ara mi ttwalin. Tura wagi d acu i ixeddem lmelḥ-agi? Itekkes les bad energies, l'énergie négative. Itekkes akk ayen n dir, il absorbe الطاقة السلبية, s taɛrabt i yisem-is. Yakk ayen n diri, itekkes-it. Mi ara teǧǧeḍ lmelḥ-nni, ad twaliḍ ad yeqqim dinna, anda tserseḍ, ttḍilli-yas. Mi twala, ma twalaḍ d acebḥan, ur ibeddel ara yakk la couleur, yeqqim kan akken d acebḥan. Yettusemma ulac acemmek. Aql-ikem teṣfiḍ, axxam-im yeṣfa, ur tesɛiḍ rien du tout. Ma twalaḍ yuɣal d awraɣ neɣ yuɣal d aqehwi, yuɣal yerka, yettbeddil, la couleur-ines terka. Semḥ-iyi a Sonia, ad iɣumm neɣ ur yettɣumm ara, ilaq ara ad iɣumm. Ilaq ad yeqqim akkenni. Acḥal n wussan akkenni bac Ala, ur tezmireḍ ara, normalement ssmana, maximum 2 semaines. 2 semaines, it's enough time, am akken neqqar, yesɛa, tesɛiḍ lweqt i wakken ad twaliḍ ad ibeddel neɣ ur yettbeddil ara. Donc, ma yella yexṣer, ibeddel la couleur-ines, ad tafeḍ belli lmelḥ-agi-nni atan ijbed-d yakk ayen n dir i yellan deg uxxam-im. Yerna mačči mi ara tserseḍ, tserseḍ ara di texxamt ifren. Ilaq di lṣalun, di texxamt ideg llan lɣaci. Axxam i iɛemren, teččur-as kan. Di tkuzint, swa di tkuzint, swa deg uṣalun, swa di salle à manger, anda i yella aṭas le va-et-vient, ma akken neqqar. Dinna ara tserseḍ, axaṭer netta d acu ay yexdem lmelḥ, ad yejbed yakk l'énergie négative i yellan deg-m, argaz-im, arraw-im, tout le monde. Ad tt-yawi. Ma yuɣal d awraɣ neɣ d aqehwi, yettusemma aql-iken teččurem d iḥeckulen, teččurem d ṭiṭ, teččurem d kullec. Ḍegger-it, ɛiwed-d wayeḍ. Ttɛawad-as, ttɛawad-as, alamma yeṣfa lmelḥ-nni. Tura sel-iyi-d, ad yuɣal akkagi ma ibeddel llun, ad yuɣal s usawen kan, neɣ iwekser alamma d asawen? Yakk, ad yaččar. Ad yaččar. Di lqaɛ alamma d aqemmuc. Ad yuɣal ad ibeddel akk. Anɛam. Ma yella au bout de 2 semaines, 15 n yum, twalaḍ ulac d acu i ibeddlen, ça veut dire ur ken-yuɣ wara. Voilà. Ṣaḥḥa Sonia, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥḥa. Ḥaǧa yessehlen, ḥaǧa yessehlen. Tanemmirt. Ruḥ, ruḥ ar YouTube, qleb-d la vidéo-nni, serseɣ-tt-id deg Facebook, ssmana-agi ɛawdeɣ partagiɣ-tt-id, isem-is Les bienfaits du sel. Kagi semmaɣ. Walit dinna, fkiɣ-d aṭas n yisallen, fkiɣ-awen-d amek ara tezzim lmelḥ, amek ara tḍeggrem ɣef tuyat-nwen, amek ara tcuccem yis, kullec, fkiɣ-awen-d aṭas les conseils. Ass-agi aql-aɣ ad d-nefk lɛerɛer bac akken ur ttexlaḍent ara temsal. Lɛerɛer-agi bɣiɣ ad k-sleɣ. Lɛerɛer, tanemmirt. Ihi tura ad kemmleɣ ad d-fkeɣ isallen-is. Ruḥ di lehna. Ruḥ-d, ad am-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, ncallah. Yesselmek, ar tufat. Nniɣ-awen-d, Sonia tesdukkel Ccix Muḥend n 1800 akked Facebook n 2020, les deux générations, sdukleɣ-tent-id, ttaɛraḍeɣ ad awen-mleɣ ayen xeddmen lejdud-nneɣ zik-nni, amek i t-xeddmen tura. Neɣ ala? Ad yeqqar, ça marche avec le Coran, ça marche avec la Bible, Sidna Matthieu. Tleḥḥu s kullec, mmi-s idurar, Lḥusin. Ileḥḥu, ad teɣrem di Leqran ad tafem, ad teɣrem deg la Bible ad tafem, anda truḥem ad tafem. Nekk nniɣ-awen-d mi ara awen-d-xedmeɣ tadwilt neɣ xedmeɣ-d un live, almi ẓriɣ xedmeɣ les recherches, xedmeɣ-d anadi, i d-ttaseɣ heddreɣ-d, ur d-heddreɣ ara kan akkagi. Ma tebɣam ad awen-kkateɣ lkarṭa sya d tasawet, y a pas de souci. Lkarṭa, nekk kkateɣ-tt am akken tt-kkaten ṣṣḥab Marikan. Tesɛa les techniques-ines, tesɛa leqraya-ines, leqraya taɛlayat am akken yeqqar winna. Mačči kan akka, widak i tt-yeqqaren ad qqareɣ lkarṭa xaṭer ttwamlkeɣ, neɣ xaṭer sɛiɣ ijenniwen, neɣ ala. Win yebɣan ad yeḥfeḍ kra, tout s'apprend. L'université, tkecmem l'université, teɣrem din. Donc, lɛerɛer, ad nuɣal ɣer lɛerɛer-agi, genévrier. Nniɣ-d, ma d agla tesɛam uguren, tesɛam iḥeckulen, tettnaɣem ass kamel deg uxxam, i wakken ad d-ters ṛṛeḥma, ilaq ad tesserɣem lɛerɛer-agi-nni. Wa teǧǧem ad teskecmem ar turin-nwen. Akka, ayɣer? I wakken ad d-yezizdig kullec. Ma yella terram-d, c'est encore magnifique. Ça veut dire tessufɣem-d akk ayen yellan din. Neɣ tzemrem ad tesserɣem, tzemrem ad txedmem une décoction, am akken i d awen-d-nniɣ seg-llina, tzemrem ad txedmem une infusion, tzemrem ad tcucfem deg-s. Ma yella ur tesɛim ara la baignoire, am akken i d-yenna Lḥusin, xedmet-tt di tbasat, teddmem-d akkagi, tḍlum i yiman-nwen, sirdet i yiman-nwen, cucfet s-yes, mebla la baignoire, daxel tbasat. Akkagi, tzemrem ad txedmem zzit n lɛerɛer, yelha, am akken i d-nniɣ. Tzemrem ad tsersem cwiṭ i yiṭij, i wakken ad txedmem. Llan wid i ixeddmen zzit lɛerɛer di cclaḍa. Am akken ad txedmem zzit uzemmur, ad txedmem zzit. Ur thellekem ara, ur tettmettatem ara. Ma yella txedmem zzit n lɛerɛer, telha d ddwa daɣenni. Am akken i tzemrem ad txedmem, am akken i xedmeɣ i lmelḥ, ad d-ddmem yiwen ufenǧal neɣ yiwen lkas neɣ aḍebsi amecṭuḥ, un bol, ad tsersem daxel-is lɛerɛer. Tzemrem ad as-ternum ma yehwa-yawen, ma yehwa-yawen. Ad txedmem un pot-pourri. D'accord? Ad txedmem i ccbaḥa, medden ad ɣilen d ccbaḥa kan, c'est un décor, tsersem-t-id. Meɛna, kenwi ad txedmem i wakken ad tezzizgem axxam-nwen, akken ur d-keččmen ara ijenniwen, akken ur d-keččmen ara ccwaṭen, akken ulac d acu ad ken-iḥazen. D acu ara txedmem? Amek ara txedmem? Ihi, ad ddmem lɛerɛer, ɛerɛer isem-is genévrier, s trumit isem-is juniper s teglizit. Donc, ha-t-an, walit-t-id, tettwalim-t-id akken ilaq lḥal, ha-t-an yura, bac ken ur d-teqqarem ara isem-is, isem-is, voilà. Ad ddmem, am akken i d-nniɣ, un bol, taḍebsit, neɣ lkas, neɣ afenǧal, akken i wen-yehwa. Ad tessersem daxel-is cwiṭ n waman, ad s-ternum cwiṭ n lmelḥ, ad s-ternum la poudre de charbon, am akken ad as-ternum lɛerɛer. Ad teǧǧem akka. D'accord? Deg umkan-nni, teǧǧemt akken ad issufeɣ akk ijenniwen. Ma yella tesɛam akkagini, le sachet-agi, am akkagi i sɛiɣ nekkini, tzemrem ad tegrem akkagi deg iceṭṭiḍen-nwen, neɣ tzemrem ad d-ddmem tabeḥnuqt, ad txedmem tawemmust, ad tettɛelliqem ad tt-tawim yid-wen. Ha-t-an ihi, ayagi d ayen yelhan, d ayen yessizdigen axxam, d ayen ittekksen les mauvaises énergies, d ayen ittekksen ccwal, d ayen ittekksen aṭṭan. Ḥemmleɣ rriḥa-ines, ça sent bon. Beṣṣeḥ, am akken i d awen-d-nniɣ, d aqesḥan. Qessiḥ, ma yella ur wen-yehwa ara, neɣ ur wen-tehwa ara teqseḥ-nni-ines, rnut-as cwiṭ n tament. Beṣṣeḥ, am akken qqaren at zik, qeḍran yelha i ddwa. Qeḍran, rẓag, diri-t. Beṣṣeḥ yesseḥluy. Ihi, i wakken ad ḥluɣ, ad sweɣ qeḍran i ddwa. Ad nsew lɛerɛer, nekkini s yat tasawet, aql-i ad t-xedmeɣ, wa ẓreɣ d acu ara d-yefk. Ma yella ḥliɣ ad d-iban, ma yella mmuteɣ ad d-iban. Tanemmirt-nwen aṭas aṭas, ttḥadaret iman-nwen, ar tura.